no be first time wey you go do this thing. This thing, I go hand you to police. Wallahi talai. Because this thing wey you dey do now, wey you go do this thing, wey you go carry this thing inside tap now, go dey sell for people. That's very bad. Where you come from? You are from Delta State and you come, go pick bottle water plastic. Eh? You wan come buy block, dey go dey take ice am. That is very bad now. I swear. I suppose to hand you over to police now. This thing wey you do. Make you come go beg for money. I swear. Even if you go beg for money, make person give you money, make dem sell, make you dey say sell water than this one wey you go pack now. You know say you go give people typhoid with this thing wey you go do now. Typhoid, and you will still spoil. You go give people typhoid because this water wey you go carry now, you no know the source. And you come put am. See, you wan spoil all this company now. See, this Vigil company, this Seaway company, you wan spoil all their markets. Say their water dey kill. Me say their water dey kill. E no good because where you go carry this water from now, you no know where you go carry this water from, and you begin sell am to people. And person wey buy water now, you go just see say the water ice, you go just open am, begin drink am. May God just help us for this country o. No be say na government dey kill us. This one wey This guy, we go carry am go police station o. This guy no go go because if he go, he go still go dey do am for another place. Wallahi, he go do am for another. Wetin be your name? Wetin be your name? Eh? Ogada. Ogaga na im be your name. And that's why they do this kind thing. You know this is rubbish. No be today, no be your first time. Where you dey live? Na under bridge you dey live, and you just decided to kill people with this thing. Okay, person don do this thing for present before. No, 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 no. Who teach you? Who teach you? Who teach you how to do this thing? Who teach you how to do this thing? You can't think, so you can't go tap, go or na God know where you see this water. Where you see the water? Where you see the water? Where you see that bath? Àtẹ̀yí tó ní kóló mu. Na the bottom of the bridge. On top of the bridge, now you pick all this pure water, all this bottled water plastic. You pick am on top the bridge. Ẹ bá mi dànù, mo tiẹ̀ nídìí gbogbo kè. Ike wo ni wọ́n nídìí? Ṣé nǹkan tá à ń sọ ló ń sọ pé o nídìí ike? Ike wo ló Jẹ́ fún mi malt. This thing, the whole Nigeria go hear you. I swear to Almighty God, wallahi talai, you no go go. Allah, you no go go. I dey tell you, you no go go. You wey you come from Delta State, wey you come Lagos, wan come dey kill people for Lagos State. Look how this company now, you don spoil that company. Look at this one now, na Vigil. See this one now, see. See all the company now, dem go think say na their water, na im dey kill person. Dem no go know say na you go put, what's it called? Ah, you are in trouble. You are not going. No, I go call police for you now. Make dem come arrest you.